ih hnoi naaiv nyei fiem caauv hnyangx 4 hlaax 13 nyei ndau wuov, yie Dangc Zoih Siouc yiem naaiv Meiv Guoqv Jaax-Ziou Saengv tengx ninh mbuo mienh muoz-doic doqc zeiv naaiv loz-hnoi, ninh mbuo nyei loz-hnoi nyei nzung oc. Naaiv se nzung ziouv wuov dauh aqv. Naaiv ninh mbuo i juoh nziex, ninh nyei juoh fiev daaih bun ninh nyei nziex. Ninh nyei juoh dauh heuc Yienc Siouc, ninh nyei nziex dauh heuc Meih Zou. Mv deix i juoh nziex naaiv se duqv jiex siouc nzengc mi'aqv. Ih zanc zengc njiec naaiv Meih Zou nyei sieqv, ninh mbuo maaih buo muoz-sieqv yiem naaiv Meiv Guoqv, zorqv ninh maa mbuo nyei nzung daaih doqc a'naaiv. Da'yietv dauh se naaiv heuc Meih Liemh, da'nyeic dauh heuc Manv Liemh, da'faam mv dauh heuc Zaanc Liemh. Naaiv yietc zungv dongh naaiv Meih Zou nyei buonc sieqv oc. Ninh mbuo buo muoz-sieqv yietc zungv yiem naaiv Meiv Guoqv, yiem naaiv Jaax-Ziou Saengv, yiem naaiv Sacramento. Liuz yie doqc nzung nyei mienh yaac mv duqv taux ninh mbuo juangc jiex deic-bung daaih, ninh mbuo nyei nzung naaiv fiev daaih youc lauh aqv. Liuz nor nzaangc maaih deix nor wuov nyei wuov mangc maiv nangc mengh aqv orqc. Nyei ndau wuov muangh deix yaac maiv duqv doqc daaih gorngv duqv zien mv zien yaac mv hiuv. Se doqc jienv naaiv lungh ndiev mienh muoz-doic cien-ceqv haaix dauh haiz liuz aeqv, tengx ninh mbuo muangx oc. Huaang ciou weic bouc dauh naaic, se zoqc nyei oc, doix loz dauh zoqc zeiv lorz weic naanc zingh oc sou. Meih yiem weic hlaaix naaic diuh naaic koiv nyinh nyei hinc lorz weic se zeiv lorz lorz horn doh naanc lorz fiou. Yiem lorz weic bun paaiv naaiv yaac baengh nyei bouc lorz sortv naaic saeng se zaangc lorz weic siouc nzauh youc. Yie nyangc weic se naaic zeiv yaac benx nyei maengc oc. Nyangc se zeiv yaac lorz nzauh, jueiv yaac lorz nzauh. Juangc ziex weic sortv naaic saeng aqv, mv zeiz nyei mueiz lorz daanh zeiv zeiv nyouh naaic kuaah mouz dorv lorz naamh. Fai fiu weic ninh gen naaiv beiv siem nyei naanc lorz beiv ngorc zeiv diev naaic jiex ziex bouc siem oc. Ninh dongh mouz nyienc aqv, fiou gong nyei louc lorz fuix fuix benx naaic sic diev ngorc lorz jiex. Yie nyaangc mbaeqc ninh dongh naaiv zangx cun nyei qouv liouh lomh miuc, zoih orv lorz beiv nyanc kuei oc. Juov maa weic fiem duangh yaac baengh nyei douv lorz douv leiz yaac lorz maaic kuei bouc lorz fiem. Ninh dongh weic cun gaengh yaac meih nyei biouv lorz kungx zoih zeiv zorngh lorz duangh zueiz kiqv lorz in. Naamh nyouz weic yaac zeiz zeiz maaih dorv zuangx gong lorz bouh, yaac fiou yaac maaih lorz taamh. Ninh naaiv fuix fuix naaic, zuqc beic nyei ngorc lorz siouv taux zeiz ngorc naaic daaih baav zinx lorz kuei. Baeqc die weic naamh nyouz naaic, zeiz maaih nyei zuangx oix qiu hlaaix lorz bin yaac mbienx naaiv oc haengh. Haengh qiu weic hlaaix bung naaiv oix miuc nyei mbienx lorz zeiz naaiv ganh naamh nyouz weic zoih winh lorz mbiouh. Ziouc yie weic gong-bou naaiv liouh miuc nyei fiou lorz baeqc benx liouh lorz daaih naamh nyouz oc taamh. Miuc-daan weic bun baav naaiv jiem yaangh kiqv lorz yie lorz sienh ngorc duqv lorz nyinh hmuangx huon. Liouh miuc weic zoih winh aqv, kan jai nyei dungz beiv nyienh. Kueiv duqv lorz weic ndongc nor oc siem. Zongc kaux hiaangx cun aqv, nziex guv nyei yiem laengz benx lorz torqv naaic daaih biux zinx lorz taamh oc. Laengz benx biux miuc naaic douc cuotv nyei maengx lorz zoih yaac zeiz muangx zingx juov guaax oc en. Faam-hin weic nziex naaic nyienh aqv, zongc fai fiuv lorz yie lorz nyaangc. Yiem daaih wetv zangx cunx lo fiou. Yie nyangc fiou daaih naaic zuangx nyanc nyei kiqv lo liouh lo miuc, zoih orqv lo wetv beic nyanc lo kueix. Yie zieqv naaic nzuonx daaih naaic, yaac hiuv nyei mbuo lo hiaangx cun, binv mbuo lo wetv zingh daaih o beic. Doqc duqv wetv zieqv ninh naaiv ziangv bienh nyei daaih lo, luoqc lo gong lo bouh siouv wuic lo fiou. Yie zieqv naaic mouz naamh buoqc zong zouv oix lo liouh, daanh hinc dengv hiaangx louh. Singx singx wetv liouh miuc naaic, yungz yie nyei zieqv lo doic dangx zeiv yangh jiem yaac jaax o yoc. Kuv nyei naaic yaac daaih naaic bieqc nyanc nyei orqv lo, bieqc sieqv kuv naaic nyanc nziex yaac lo daaih. Gaengh zuangx wetv yaac ziangh yietv ninh nyei jiex lo, nyanc se yaac ziangh yietc seix o nzauh. Daanh faanh wetv nyanc daaih naaic, lunx faanh nyei puix lo zieqv hlo fiou daaih yaac doix o dongh. Hiaangx cun naaiv maaih gorx guv horn nyei biuv lo, dorc doix ziex naaic nyanc taan joux lo zingh. Yie zieqv naaic oix miuc puix weih nyei seix lo, miuc daanh fangv zuqc lo wetv yaac naanc o fiou. Yie nyaangc wetv yietv ninh naaiv maanc leiz nyei aapv lo, aapv duqv yangh horc suiv yaac lo cing. Njiec hiuang njiec hietv njiec haapv nyei lingc lo saeng fei zeiz qangx maanc aapv taux o ziangh. Hnangv haaix miuc naaic miuc yaac nyei laengz oix naaic daaih dorh maengx wetv baav miuc loh ndaam. Muoc guon naaiv, baav naaiv, daaih naaiv fongc miuc nyei siouv lorqc, yaac oix linh naaiv sorng daaih fei lorqc nyaangc. Yangh miuc naaiv, baav daaih naaiv, orn baengc nyei noic lorqc, fei zeiz bun nor miuc dorh eix o fiou. Hiaangx loz naaiv lorz daaih naaiv tei jienv nyei aapv lorqc, hnangv hlaaix aapv lorqc miuc, yaac nyunc lorqc fiou. Mouz noic wei baav naaiv nyaangc yuoqc daaih nyei kiqv lorqc, meix fei zeiz zorqv lorqc, yangh taaih o baengc. Nyaangc yuoqc wei ziepv naaiv daaih naaiv, taamh njiec douv lorqc, wangc huon zorngc zaangc lorqc, wei zueiz meih o meih. Ziex nyaangc wei waac aapv naaiv, qunv niouc nyei gunv lorqc, miuc daanh fun dingc wei yangh ziangh o nyienx. Yietc zuangx wei hiaangx cien daaih kuinx nyei zinx lorqc, yaac kanh yie lorqc nyaangc. Oix kanh naaiv o cien. I zoux naaiv jiepv fiem dunv zuangx nyei, tingx zuangx nyei waac lorqc, yiem naaiv bui yuoqc jaiv lorqc, wei jaiv fiem o duangc. Zuqc duqv wei tingx nyiemc zuangx cien nyei waac lorqc, kungx naaiv daanh yie zieqv lorqc, wei yaac nenc o ziangh. Tin ndie wei ndongc miuc naaiv, cien nyaangc nyei zieqv lorqc, fiem naaiv duangh qiex jiepv lorqc, wei yaac nenc lorqc maaih. Kuv zeiv wei ndongc hnangv naaiv saa dorngc nyei yangh lorqc, ciouv nyetv zeiv ndongc lorqc, yietv baav lorqc doqc. Miuc daan wei hnangv naaiv hlaaix naaiv, zuqc siouc jiex lorqc, ziepc zuangx zeiv leih lorqc dauh, baaic minc lorqc yuangc. Weic nyienc wei fangx naaiv zien naaiv, oix fangx naaiv zinh naaiv, oix fangx nyei hoc lorqc, oix teix kuaax lorqc nyei fangx hoc fiou. Maaih fiem wei liouh miuc naaiv, miuc yaac zoih lorqc, zeiz cien yie zieqv lorqc yaac mv nenv lorqc diuh. Tin ndiev weic ziqc dauh naaic, saeng yaac mv dunh lorqc, maanc naaic ndaauv, maanc puix weic buoz yie o nyaangc. Fouv cai weic horc nor naaic, buoz yie nyei zieqv lorqc, yie zieqv zeiz zingh naaic maaih orn lorqc lorqc o fiem. Naamh nyouz yaac maaih naaic horc nor nyei ei lorqc, fangx naaic daaih yie zieqv lorqc weic yaac mv jienv o youz. Yie nyaangh yie zieqv naaic, minc zinc naaic, sux yaac mv zien, binv jouh dorngc lorqc jaa lorqc naanc lorqc o nyinh. Gueic meix weic ninh geh naaiv orn jaax seix, japc sienh zeiz ninh naaic geh fouv kiqv lorqc in. Yaac maaih yietv nyetv naaic zornc zinh nyei louz lorqc, youh meix zeiz saeng aqv, kuaah naaic ndoqc zoux joux. Dorngc jaax biouv seix mouz naamh nyouz, gong loz bouh luoqc louz weic kouv laauh loz fiem. Jaax duangv nyienx kuv naaic yaac maaih zuangx oc, gong naaic bouh laanh nzaanx weic yaac mv dongh loz fiem. Gong-bou luoqc horngh aqv, zuqc fiou kouv mouz naamh mouz nyouz weic nunc fiem aqv loz jeic. Ginv nyanc weic dorh kuaah naaiv fuix jiex fuix, ziangx daaih weic loz nyienx duqv benx loz douh. Fangx zuqc daanh sienh mouz naamh nyei nyouz, nzauh hoc zeiv loz loz daaih dorh kouv laauh. Taux liuz weic ninh zingh aqv, muz zeiv nyei fuix oc, jouh duqv yie loz naamh singx zorngx loz kuaax. Jouh daaih weic ndoqv kuaax naaiv fiem yaamh nyei wuonv loz, nziex hoc loz loz daaih meix hiaauv laauh. Nziouv nyei naaic mbuo mengh aqv. Naaiv ciang dorc lorqc, ninh hlo maaih naaic daaih bun dorc lorqc miuc. Yaac mv luonx naaic kuaaiv naaic maah, yaac mv luonx nyei nyorx duqv gorx liouh lorqc daaih yungz maengx lorqc feix. Ninh zingh weic taux liuz naaic, fiem mauv fuix lorqc yungz gorx zeiv kuaaiv lorqc naamh fai nunc lorqc zeiv. Cien zieqv naaic teix daaih naaic betv gorx nyei nyutc lorqc, jiu baav miuc lorqc daanh zeiv daaih o laauh. Zeiv daaih wetv ziepc ninh naaiv ziangh bienh daaih lorqc, zaangc muoz lorqc zeiv lorqc lorqc daaih juov dunx naaiv o heuc. Nzauh faanh wetv ziex dorh naaiv yaac mv duqv nyei kuv lorqc, nziex hoc kuv naaic daaih yaac muic lorqc haengh. Ziex yangh wetv lingh daan naaiv yaac dimv nyei jiex lorqc, kuv naaic daaih hnangv joux lorqc uix haengh o yoc. Zingh duqv naaic fiem duangh aqv, bienx njien hei lorqc, uix qouv zeiv uix lorqc haengh, uix fiouv gong. Zaangc sin jouh zoih naaic yaac duqv nyei yiem lorqc, njiec suiv jouh lorqc nyouh yaac duqv lorqc taanx. Ninh zingh weic taux liuz naaiv jiex fuix lorqc, daaih yie kuaaiv lorqc naamh weic seix o fiou. Youc buangh weic ziouc dingc aqv, zaux faanv nyei lunx lorqc, dien fouv zeiv siouc lorqc baengh aqv, zeiv zaangv seix ziouc youc aqv maah nyei naamh aqv, qiux winh nyei guoqv lorqc, youc nzauh yietc seix weic kuonx fiem maah loh yoc. Jouh jien naaiv tuix liuz naaic, sienh jien nyei gunv lorqc, zingh duqv cuotv naaic baengh weic seix o fiou. Ninh zingh jiu jiex guei cau nyei fuix lorqc, daaih nyei kuaax lorz naamh orn seix o fiou. In hiong weic nyei nyienx aac, weic nzoih nyei seix lorz nziex duqv njiec naaic youc duqv benx lorz douc. Da'yietv naaiv kuaax naamh aac, mouz naamh nyouz, da'nyeic kuaax naamh gitv zaih lorz fiou. Njaapc yietc waeqv yietc maauh naaic, liangx ninh noic lorz duqv gorx kuaax lorz naamh liangx nyouz yangh. Orn jaa naaic yaac jouh naaic duqv sorng zoux lorz nziex hoc maaih lorz diuc orn lorz lorz jeic. Mengh dangh weic guaax liuc weic nzoih nyei seix lorz maaih naamh naamh maaih nyouz weic nunc fiem maah o jeic. Fiem duangh aac fangv nziex njien-youh louz louz, yaac hiuv zeiz maaih naaic hiuang taux minc louz zinh. Weic laaix ziouc dingc aac, zeiz daaih faanv nyei lunx louz lienh zeiz beic suiv weic yiem nyinh louz meih. Zoih lorz jaax-duangh aac, nyienh zunc nyei fien louz, zien jaax yaac maaih beiv qiu muonz louz cing. Kungx sien weic qiu naaic haengh aac, ziepc muonz nyei fien louz qiu naaic zeiz nyutc ziex louz weic ziouc wuic o win. Ziepc nyutc naaic corc saeng benx zanc zeiv nyei buonc louz caux juv cuotv naaic muonz yangh ginv o gueix. Yie naaic ziux weic kaaix jiex naaic nyei ziux yie louz, yaac ginv zeiv wuic loz win nyienh biauv o huaang. Mouz noic aac, bienh jaa naaic qiu cun nyei zoih louz, yietv binc siou naaic wuov nyei fiou in. Mouz noic weic bienh jaa naaic qiu cun nyei zoih louz, yietv binc siou naaic wuov nyei fiou in. Jaa-dorngx aac, yietv buonc aac, liouh zoih nyei ov loz, yietv buonc daaih naaic haengh cun zaangc loz siou. Zorngx baengh daaih taux qouv koiv wuic lorz mbuo naaiv nyienx. I nziex lorz weic nziouv wuic o win. Fangv zuqc naaiv zoih cun yaac jiex nyei joux lorz bienh nzuonx jaax naaiv duangh sueih maengx lorz o doqc. Jaa-dingh saeng kuv nzangc nzangc zoih lorz ziepc naaiv buonc korv-fiqv weic youc korv loz lienh. Cien nyaangc zongc zoih naaiv cun liuc noic lorz ziux ziux nyietv nyietv naaiv weic kanv nyaangc o nyienx. Kouv duangh naaiv suotv waac cing-cing baeqc lorz caux juv yaac naaiv haengh cen bouc lorz naanc. Nzaqc liuz cin-bienh naaiv zeiz zorngc nyienc nyei waac lorz zorqv zeiz yaac naaiv nernh duqv zoih o ziouc. Siex maaz weic faam nyienc aqv, ziepc siou nyei waac lorz cin naaiv bienh naanc sieqv lorz weic youc korv loz lienh. Sienh youh weic nyei zeiz naaiv bun nqoi nyei siouv lorz bungx sing bungx qiex lorz weic lueiz linh o linh. Futv hnoi zih zeiz naaiv taamv yuoqc nyei feiv lorz caeqv jaiv zeiz douh naaiv dangx yaac duqv lorz fiou. Jaa-duangv weic saeng kuv mbiouh mbiouh zoih lorz caangh naaiv doh hliepv hliepv lorz weic aapv haengh aqv o yoc. Kouv nqormh maaz nyinh lueiz naaiv zuqc mbenc qiu lorz caux juov cuotv naaiv muonc nqormh lueiz lorz haengh. Bengh zanc weic ninh gengh 11 nyei nyutc lorz corc naaiv zunc saeng-fei lorz cuotv haengh o yoc. Saeng-juov daaih taux mungv sing nyei dongz lorz dingc njiec zeiv wuov naaiv corng aqv, zorngc horngz lorz binc 16 naaiv ziouc haengh aqv, kanv siem nyei cou 18 zeiv zorngh aqv, cie sien cou haengh. Liepc kiqv naaiv oqv liuz naaiv, zepv zoih bouc youc loz nzauc, nyienh kuv wetv meix dunh yunh. Yie nyangc siouv zoih yangh in deix, siouv naaiv in fangx paaix yaac mv gaengh o daaih. Nyeic youz wetv kuaaiv naamh yaac mv gaengh nyei nzuonx naaiv o, hlaaix nyetv zeiz wuic loz nzoih dongh louc loz daaih. Yie nyangc zoih hoc naaiv duqv tingx nyei fienx loz, suotv duqv kuaaiv loz naamh mouc maengx loz saeng. Yie nyangc wetv siouv in naaiv yaac mv gaengh cuotv loz zorngx aqv baengh, ziemh taux wetv aqv haengh loz daaih. Yie nyangc yaac mv taux fienx ziouc taux suotv mbuo kuaaiv naamh mouc maengx loz gueic. Yie nyangc caiv doic fiem lorqc lueiz loz, yaac mv hiuv zien naaiv nyinh jaav douz loz daaih. Ong gux naaiv taux daaih naaiv mbuo zien hiuv zien fienx loz, suotv mbuo muonc naaiv zien, zien mouz nyienh. Ziuc yie wetv yie nyangc muonc zinx nyei nimc loz, jiem se yie loz nyangc zoih mungv loz singx. Kuaaiv naamh zien zien mouc maengx zoih loz, cin maanc hinc naaiv yangh mbuo hiuv loz beic. Youz taux ninh bin naaiv 20 nyei hmz loz, zuangx zeiv zeiv yuoz loz nzoih qiu ganh loz hec. Fouv nyanc naaiv mbuo miuc qiu maaih coix loz, fouv nyanc zoih ov wetv mbenc fiou loz, mbenc fiou zien. Yie nyanc fiou zien aqv, kiqv liuz benx yie dorn-diev zeiv nyeic naaiv nyanc nzoih kiqv loz in. Kiqv liuz weic yangh in naaiv yie guei nyei orqv loz, fouv nyanc douv leiz weic tov faanx loz faanx. Da'nyeic saauv nyanc muonc yietv nyei jouv muonc naaiv yie weic hlaaix weic nziex maaih zien. Yie nyanc suonv naaiv mbuo saauv nyanc youc nziex auv naaiv lungh yaac maiv beiv. Yietv yie tin-njang yaac tingx mouc nyei nzuangv lorz, duqv ginv yie nyienz sienh yaac lorz faanx. Kouv kuinx faam-sing yaac ginv nyei dongh lorz, mbuo nyienz daaih kaav maiv mouc qiex lorz fei. Cai nyienz zongx zoih heh winh noic lorz, duqv ginv fei naaiv seng taux minc lorz zinh. Suotv mbuo miuc-daaih naaiv fou fei nyei liuz, yaac maaih beiv weic hlaaix weic fei zorngc loz duangc. Yietv jouh fou nyinh naaiv yaac meih nyei duqv lorz, beuv liuz cai naaiv nyienz fun-faqv lorz yoc. Corc taux sienh cun ganh naanc kouv, doh dangx muoqc benx yaac maaih lorz fioux. Koi diuc baeqc louc baengc jiuc fungx, baeqc nyuoqc beuv se zienh korv lorz lienc. Yietv nzaangc aqv, yaac jiex naaiv nyei nzaangc taux faam nzaangc, yaac liuz weic fei nzaangc daaih. Jaa-dingh weic mbeu gaax naaiv mouc jiex noic lorz nyienz, kuv zeiz duqv naaiv yunh sueih maengx lorz doqc. Ninh jiex maaih beiv sic kueiv taux nyei ndiev lorz, mouc nyei ndiev naaiv yoc orn-lorqc lorz fiem. Dengv zeiv ninh geh naaiv faam fei nyei nyunc, baengc tongx zong naaiv baengc jiex duqv ciouv. Nyutc luoqc nyutc naaiv, nyienz meih zuangx bangc aqv zeiz baengc tongx weic ziouc morc lorz limh. Yienc hiaangx yaac maaih naaiv liangx kuaaiv nyouv, nyutc noic naaiv duangh liangx gorx diuh. Luoqc nyutc saeng naaiv fai zouv nyei fai lorz saeng luoqc yie nyienz wuonh yienv naaiv lorz diuh. Saeng-juov naaiv Maa faam yietc fei nyei liuz, daaih saauv zeiz muangx naaic hiaangx aac, betv nyutc naaiv lorqc diuh. 10 nyutc daaih nyaangh aac, youc fei nyei liuz, yietv naaic ninh mbeux liuz weic juoqv nyienh dingc. Se gen weic nyei saauv naaic, liangx kuaaiv hinc liemh naaic miuc, zingh zeiz weic fei nyienh naaiv lorqc dingc. Dongh corc juangc winh naaic nyienh dorh zuangx, se naaic jiem bun nzaanx weic gorqv haengh aqv yoc. Yietv buonc naaic bun nqoi gorqv ziouh nquenc, nyeic buonc mbeux diuh yiem louc lorqc yoc. Weic laaix faam ziuc naaic, nyienh zingh nyei nzaanx, baaix setv qiex naaic kuonx hoic zuangx aqv o maanc. Yietv buonc naaic mbeux diuh mbeux liuz naaic mouc yie ziex lorqc, nyeic buonc mbeux naamh mbeux nyouv diuh. Faam buonc naaic mbeux cai youc mbeux doic lorqc, feix buonc leih lorqc cien win coux gox. Naamh nyouz yaac bun naaic zeiz ganh nyei nzaanx lorqc, cai doic yaac naaic leiz zeiz zuqc lorqc nqoi. Orm meih weic juangc winh aac, leih nziex nyei doic lorqc, maengx leiz weic nyienh aac, nyienh siouc guaav lorqc nzoih. Juoh nziex gorqv nyienh aac, gorqv ziouc fouv lorqc, yaac duqv faang aac buangh nzoih juangc lorqc ziouc. Ziex fuix ninh gengh aac, yaac faang nyei, yaac ting nyei fienx, yaac hiuv hlaaix naaic nyienh hnangv hlaaix fiou. Miuc-daan aac, se gengh aac, lorqc siem nyei naanc lorqc, dangc nziex nziex naaic meih kuv jiex o ciouv. Gih meih ninh gengh aac, duqv ting nyei fienx, suotv duqv youh naaic nyienh aac, mbeux maengx lorqc diuh. Mbeux sorng weic mbeux doic naaic, zeiz zongh yietv nyei yangh lauh, siou guaav zinh nyienh yietv yangh lauh yoc. Nziex meih weic zongx maaih kuaav fun nyei hinc, maaih sieqv zeiz maaih loz-laangc jiex duqv loz ciouv. Zoix win ziouc dingc zeiz yaac faang ginv cin maanc liouh loz fiem laanh guaav o laanh. Miuc-daan weic seix naaiv gen zeiz naanc doz maengx baeqv diuv fangx daaih yaac zuqc loz yoc. Liangx henv kuaav fun zongx fai fiuv loz ninh dongh fei guei naanc liouh loz linh. Miuc yaac weic loz ninh baengc tong daaih loz cunx ciouv fei guei kouv liouh loz linh. Buonc baav dongh zinh sai kungx nyei liouh yietv fuiv naanc doqc jiex nyei o ninh. Lorz naanc zoih ziuc naanc mouc cou nyei fangx ziuc lorz ziuc fangx taux weic zuangx cien loz nyienh. Yietv fangx juangc winh cien zeiv nyei mueiz loz nyei daaih fangx zuqc loz weic zuangx hiaangx loz linh. Leih liuz zuangx cien ninh dangx jouv loz zongh zouv zeiz yaac naaiv maaih naaiv zeiv mueiz cien. Cie faanx weic juangc zoih namx lorngv nyei cuotv loz daaih fiuv nyienh nyienh yaac zeiz o cien. Nyienh nyienh tingx wuonh liouh fiem guaav loz tingx zinx zeiv lorz lorz horn oix korv loz lienh. Zoqc yangh zien nor naanc ei maaih naaiv dorc. Zoqc yangh loz nzoih zoqc duqv naaiv ziex nyinh aqv. Guaav zoih bouc loz zoqc ei yaac maaih nzoih zuangx fangx loz nzoih. Kuaaiv naamh njaaux daaih naaiv qiu nyieqc nyei fei loz gueix nzuangv gueix nor yiem, yaac mv duqv lorz beiv. Hnyangx sieqv weic fiem duqv yietv seix nyei fangx lorz, caih dorh zeiz liouc fiem siouv zorc fouc. Jiem se duqv beiv jiex guanh nyei liuz, tov fangx cin bienh goiv yaac mv lorz. Muic hungh weic ninh gen naaiv dongh nyutc noic lorz, daav mbenc yie lorz nyaangc caeqv jaiv lorz fiou. Dangh nziex kuaaiv naamh maaiz maengx zoih lorz, gong gorqv doh naaiv dangh yaac mv teix fiou. Miuc yaac weic ninh jiem naaiv 60 nyei fuix lorz, yaac mv hiuv hlaaix laanh ninh nyutc lorqc lorz fai. Fangx zuqc zuangx cien leiz go liuz, yietc seix zorqv loz-horc yaac mv duqv lorz buangh. Mouz jiex noic horc naaic duqv faang wuic lorz ndaauv nyienx, zoqc ei qiouv faang o buangh. Fai mbuo zuangx cien teix fei fangx lorz, teix naaic fei teix fangx aac, weic teix korv lorz lienc. Juiz fienx ziemh cien naaic mueiz yienc nyei siouc lorz, zipv fienx nziex naaic nyienc zeuv meix o zoux. Juangc ziex nziex nyienc aac, mueiz goiv nyei siouc lorz, cien ceqv zuangx nyienc juangc zeiv lorz sou. Dorh nyienc zoux sou naaic fiem youh nyei fuix o, fei nyutc zeiv haaix naaic zunc zoqc ei o nzoih. Cien ceqv mbuo maengc aac, zuangx zeiv nyei mueiz lorz, zeiv mueiz ginv sou weic gorx gorx beiv. Juov hinc aac, fei nziex aac, gueic hiaangx nyei youz, muic ceng nziex aac, nyienc aac, juangc zoih o ziouc. Juov nziex mueiz goiv aac, zoih wuic nyei jiex, nziex yaac maaih beic zoih hlaaix o ziouc yangh seix zorqv horc naaic yaac duqv nyei ginv lorqc, yangh ziouc dongz leiz zingh fangx o buangh. Hlaaix zeiz fangx taux nyinh lueic orm lorqc, kouv naaiv duangh maaih waac lorqc yaac naanc o koi. Mbuangh maaz nyei nyienh naaic yietv yangh nyei guaav lorqc, nyangh guaav yaac naaic daaih taux loz ninh. Saauv guaav naaic zongc zeih naaic fiuv ninh hoc lorqc, fei loz weic doh duqv lorqc jiex dangx o ninh. Cin-bienh naaiv nyinh naaic zoqc yaamc zien nor, maaih maengc zeiz duqv naaic buangh maanc taanx naaiv o nzoih. Mouz maengc aac, zorqv horc naaic ziangh nor jiex lorqc, zongx oix liouh loz fiem laanh guaav o laanh. Zoqc sou zingh nyienh naaic timv yietv nyei jouv, mbuo binc zeiz cien naaic nyangh guaav dien daanh. Dongh cor juangc zoih naaic zingh en zongx lorqc, jiem seiv bun naaic nqoi leiz win naaiv o gox. Meih bun naaic dorngx yie naaic bun zaanh liuz, meih feix dorngx naaic yie dunx liuz dangh. Jaa-diex naaic mouz maengc naaic yaac taux nyei kanh oc, tingx fien zeiz korv lorz lienh goiv yaac maiv louh wuic. Weic zuqc senx gorx dangx win nyei louc lorz hlaaix lorz binc lorz naanc yaac naanc beic. Miuc-binc naaic yaac lorz ziex nzangc naanc lorz mbeux liuz liangx naaic liemh kuaav zaiv lorz diuh. Kuaav fuqv naaic mbeux liuz naaic faam fei nyei hinv naaic oc, genv biqv zeiz sorng aqv doqc jaax douc lorz siem. Sorng doqc jaax douc meih weic tongx lorz naanc siem naaic zingh yie genv naaic siemv. Beiv liuz siemv zingx, ziex ziepc nyei bouc lorh naanc, suv zeiv meix loz-nzoih, mbuo zuangx cien. Ziex dauh ganh dangh gapv dunh nyei liuz lorh, yangh jiem lorqc koiv yaac naanc ziemx. Ziouc yietc naaiv jaax-diev naaiv mouz maengx zoih lorh, bun nqoi fiem ei kanv nyienh naaiv loh dorh. Tin-ndiev njien-youh mouz ziex nyei gorx lorh, doh naanc zeiv maaih loh dorh. Zoih mienh naaiv loh ziouc miuc winh daaih fiuv maaih fiem guaav lorh, ziux ziux kouv nimc lorh, yaac faang buangh. Yaac duqv juangc hiaangx nzoih juangc guoqv lorh, cin maanc i naaiv haengh Taiv-Guoqv lorh ziouc cin-bienv maiv naanc zinh naanc nginh naaiv suv yaac tov daaih naaiv jaax liouh ei maiv maanc cin ninh fouv junv guei liemh naaiv guei yiem nyei buv lorh in hiong nyei liangx maiv maengx guei lorh yiem. Se jiex maaih liangx biv naaiv cai nyanc nyei zoih lorh, juoz nziev juiz loh sou laanh mbuov laanh oc. Ziouv nyei naaiv nginh wuov naaiv cingx yunh liuz lorh, atv njiec zeiv tetv naaiv duangh wuic zuangx cien. Tei Ziouv wuov zoux sou ninh loz biuv lorh, singx qiex yaac maaih njang zoqc meix cingx. Haaix nginh zoqc daaih naaic yaac mv doix waac lorh, laauh faanx cien-ceqv lorh weic zeiz corngh